Assalamualaikum. Ah, sanak. Baa kaba sanak? Ah, lai sihat-sihat sanak? Ah, sabalum lanjuik video, ah, rancak sanak subscribe dulu. Subscribe. Ah, lah. Ah, tu jan lupo like, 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 makasihnyo. Ah, lah. Video lai, video, video, video. Duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Baa kok babedo, eh? Ka bawah tujuah, ka ateh lapan. Cubo tuang liek, eh. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah. Tujuah ka bawah. Ka bawah tujuah, ka ateh tuang liek. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, salapan. Panjang tu. Gen, ko bateh pogaiknyo Gen lah. Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, lah. Awak lo. Ah, awak lo. Dari siko nak Gen lo, buangan lo. Buang. Ah. Abang lu nak Gen? Awak nak lu, Bang. Nyo abang yang gadang. Awak yang gadang, Bang. Oh, iya, Gen. Ko pogaik tu nak. Ah, ya. Lamo lai ko, Gen. Saba lalu, ah. Alah, mugarik jo ari ko, ah. Lah, kanai ciek lah. Ha, lah, ambiak lah. Bang lah. Ciek. Habis, Gen. Ah, masa lah habis, ah? Tapek di bang kapalo, tu yo bang ambiak sadonyo. Kapalo ambiak sadonyo, kan? Deh, iyolah, ambiak dari bang sadonyo. Aduh, jan dak. Lah, Bang. Paniaknyo, Bang. Cak nak dah lah. Kama lai? Di saat lah. Di ma yo? Tah, cik silu nah. Lah. Bang, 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 bang. Tu paja kosong tu, Bang, ah. Kosong baa lah nyo ko? Caliak, Bang, tu indak kosong tu, Bang, tu, ah. Ado di tetuang tu, Gen, untuak urang tengang lah. Lah, lah, lah. Ah, paja tu ko. Tadi deh tuang ka bawah tujuah, ka ateh lapan. Janjang nan tengang tu ado nan bila, eh. Woi. Woi, cek den. Woi, sia kanciang. Dari tadi ang dipanggia si Genta, den ang jawek tu, tem bae ang lai. Jaleh den paniang ko, ah, babae-bae jo urang. Paniang dek ang, ang nan paniangan lai. Itu rancak duo lah. Ha. Mangang siko ko, ah, untuak urang paniang ko. Pak den sadang karajo tadi. Manga karajo ang? Karajo den, karajo den maituang janjang. A untuangnyo dek ang maituang janjang tu ko? Untuangnyo nan tanyo. Yo. Nan jaleh den ado karajo den tiok ari tu. Jaleh dang tu. Baik. Rancak ikuik ang samo den tadi main kaleriang. Caliak den menang lawan si Genta main kaleriang. Urang bodoh nan den lawan, nan menang den diang. Ayolah pakak, jaleh ko ko batu. Walaupun ko batu diang, kalau awak maanggap ko kaleriang diang nak, ah, ati awak sanang diang. Yang jaleh ati awak sanang, main tu sanang. Abih tu juo main tuang janjang, ilang paniang awak. Aduh, mana ini? Orang udah mulai sekolah, sekolah dilihat bercilaput. Catnya aja udah kaleso-pesoh nih lihat. Di gedung aja udah runtuh. Atoknya aja udah tanggal-tanggal nih, gimana nih lagi nih? Siapa ya yang bisa mamelokan ini atok nih ya? Gimana lah caranya mungkin? Kalau aku yang naik nanti tajurangkang pula aku nanti, taposok pula aku di atas tu. Gimana ya caranya? Siapa ya? Eh, Tuhan, bilo lah ka jatuah ambo ko? Panek manunggu ah. Kalau urang minggu mancongkong sakarajo ah. Ciek, duo, tigo, 80. 100 buah. Banyak tu agak ciek je doh. Sadik sabar nunggu ah. Siapa ya yang bisa ya? Ah, itu ada pemuda yang biasa bekerja di pertukangan itu ya. Panggil enggak ya? Up. Up. Oi. Oi. Aduh. Eh, kok mangarik pula kamu pada aku ni? Apa ni? Orang lagi nunggu-nunggu gama ni jatuh ni, ah. Eh, kesikalah kamu dulu, manga pula kamu duduk manyurangak di situ tu. Eh, iyalah, ya, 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 tunggu sana. Ya, ya. Kampret. Apa? Nggak ada apa-apa, aku panggil kamu ini. Duit masuk mau nggak? Buat beli susu anak. Mau? Pitih masuak. Pitih maksudnya, pitih masuak. Mau? Mau, mau, mau. Kesika lah kamu ya. Iya, iya, iya. Ada yang aku bisikkan sama kamu nanti. Apa tu? Ya. Gini, aku ini besok kan mulai sekolah nih. Aku tuh lihat-lihat nih sudah jurangkang pula nih, lihat-lihat nih gedung nih. Catnya aja udah melemak peak nih. Jadi kamu, aku minta nih buat ngecat nih, perbaiki nih. Ganti atoknya yang di atas tuh. Sanggup? Oh, itu. Kerjaan sehari-hari aku tuh. Ya, kamu kan aku tahu kamu kerjanya pertukangan tokok-tokok itu kan. Ya, seharian tuh. Ya. Udah aman tuh, Mak. Ah, ya, tapi apanya ada tuh? Apanya-apanya aja nih sama kamu nih, ha, nggak jelas nih. Ndak, apanya? Apanya? Ininya. Iya tu, selat-selat. Aduh. Aman kalau buat ini nih, lihat nih, nih, nih. Saya nih banyak duit saya nih. Pitih saya berlimpah-limpah nih, nih. Ah, nih. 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 Eh, tabalik saya nih. Ciek. Dua. Tigo. Wah, ampek. Lima. Enam. Tujuh. Oh, banyak nih, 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 nih. Yang penting kamu karajo indak? Ya, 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 ya. Kalau kamu mau karajo, ya, ya. Berapa? Saya kasih nih, sabar ya. Buat uang mukanya aja dulu. Nanti kamu nggak ada uang muka, kamu lari tepulantang pula nanti. Iya, terus saya harus ada lah uang mukanya. Kalau ndak di belakang nanti kacau pula kan. Dah, salatkan nih. Dah, besok mulai kerja, ya. Kok tambah lagi lah salah. Aduh. Nih. Nih, nih, nih. Nih, ah, pegang aja semuanya nih. Ini, ini. Dah. Itu. Besok kerja, kerjanya panjat atap itu yang di ateh itu ya. Siap, siap. Tapi hati-hati. Jangan tertungkut pula, terjelantang pula. Ndak, oke, tidak, siap? Itu udah kerja kita itu sehari-hari itu. Oke, oke. Siap lah, bagus lah. Oke, berarti baik. Ndak usah dia menjago kampung. Mantap. Nah, kita deal aja lah dulu, nak. Nah. Oke. Besok aku langsung kerja tu. Ya, nanti bahannya datang ya. Ya, nanti saya bawa pasukan ya. Ya, bawa pasukan, nanti ada lainya, kasaunya, kasiknya, semennya. Batu. Batu apa ni? Batu pemukang kepala ni. Ndak, batu bata. Batu taba, batu taba. Ah, ndak, batu taba di bawah, batu bata. Oh, iya, batu bata. Batu bata udah ada aku pesan 1.200, tapi yang datang besok hanya 200. Oh, iya, nggak apa. Nanti kita ansur, ansur, ansur aja. Atap perlu. Atap mungkin kita perlu sekitaran kira-kira 20 helaian dulu. 20 helai ya. Iya. Oke, oke, baik. Besok atap tiba, paku atapnya datang. Ya, udah, udah tu semua tu. Penokoknya kamu yang bawa, jangan aku pula yang asingkan nanti. Itu udah kerja kita tu, udah ada barang-barang mah kita tu. Mantap. Oke, sip. Ya, Pak. Aku berangkat dulu, besok hubungi aku, telepon, calling-calling, bro. Ah, iya, siap, Pak. Oke. Makasih banyak, Pak. Iya, deh, ada ke? Di rokok, preman. Enak dulu. Matilah kamu tu. Piti lah banyak. Tingga awak. Tingga se awak mancari-cari preman paniang sajo kan. Sudahnyo karajo. Banyak piti, saketek-saketek. Untuak banyakan. Piti, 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 piti. Piti, piti, piti. Banyak urang ni. Ah, itu je nan dicari-cari ya. Kampret. Cari lah deh. Eh, dah mabit, dah mabit, dah. Wih, banyak piti. Piti, so banyak saku ni, Pak. Dari ngaji ya. Ado proyek baru gitu mah. Iya, rancak ni, yo, Pak. Kawan betul. Ah, kawan betul. Ndak, ndak ni. Hei, para pemuda sengsara. Antah banyak pitihnyo tu, sengsara awak kecek. Padahal mah pemuda sengsara. Ni nampak dang Aldo di saku den gua. Awak tu, kawan tu. Ndak. Kawan tu. Ndak usah ang sabuik. Ndak usah, ndak usah. Kini ko ang nio ndak? Mode ko ang manggalepak-galepak bunyi pitih ang di saku ah. Nio. Pitih, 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 pitih. Iya. Nio ang ndak? Nio, nio lah. Katitigo no ko? Iyo. Ha, tu iyo ang tu. Ado proyek untuak ang batigo. Ciek, duo, tigo, ampek. Oh, kurang ciek, tigo. Ah, den dipicayoan dek kapalo sekolah ko untuak mambarasiahan sekolah tu. Untuak mamelokan gor tu ah. Kok kayo jo ang bapitih model ko ah. Ah. Pandai-pandai lah manuruik an den. Ang turuik kecek-kecek den. Deh. Deh. Ha, untuak kini lo, den agiah ang banjar ciek surang. Ko, alun lai doh. Untuak ang. Untuak ang. Untuak awak. Nanti lah. Iyo, iyo, iyo. Ha. Sila. Ko sabagai banjaran untuak karajo bisuak. Ang pemuda sengsara sudahnyo kan, ado karajo tu kan? Ndak. Ha. Bisuak pagi, satangah 7 ang lah start karajo siko. Satangah 7 pagi. Oh, satangah 7 pagi. Jadi, Bos. Jadi, Bang. Satangah 7 sampai lo satangah 7 jo liak. Ang full sampai karajo sampai sanjo. Harus siap tu, Bang. Harus sudah. Kalau ndak sudah, den mintak piti liak. Janlah, Bos. Ah, lah, mangkonyo harus sudah. Jalan bos, jalan bos jo. Ko kan ado tambahannyo nak, Bang? Eh, itulah iyo. Kalau sudah karajo ang dapek ang bonus, model ko ah. Awak tiru lah si bos. Awak ndak bisa lah. Eh, tu iyo tu. Tu baru tu nak-nak den tu. Ah, nak jadi pemuda sengsara di mato den lah. Makasih, Bos. Ah, den pulang dulu ah. Bisuak ko ah, bisuak jan lupo ah, batigo ko ah. Aman tu, Bos, aman, Bos. Lah, atas dulu. Ha. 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 Masuk. Oh. Piti lah banyak. Pitih lah banyak. Urang lah karajo bisuak. Cak pitih ko den bari pupuya suak dah. Bali rokok. Traktir kan kawan den pasa kan. Ai. Dak ado pitih ang kan, tadi ang dak ado pitih, dah ang dak lo ado pitih. Rasaki ko yang dak kama. Caliak karajo yang disuruah Abang Beb tu dulu lah. Lah, dek sudah. Caliak lo, bisuak apo yang ka awak karajoan. Nyo karajo tu murah, nyo randah saketek tu je nyo. Kenapa? Kenapa? Wih, iyo, Mak. Tu nan murah sih, Bang. Entah, den sangko den, dek iko panjarnyo den ah, sangko den kok randah den. Ko mati ak ko ndak, patah-patah ak bawah ko. Tinggi mah, dia agak 1 meter teh ko. Aden ndak talok den manjek, dang ni talok den manjek. Ndak. Waang mah danang yang ketek. Oi, waang nyo ah. Kalau awak tu tatagun nyo ah. Oi, ang salah, salah. Tatagun udah nyo dia. Sia lah, eh. Acara dia. Baa si bos ko, ko? Ndak tahu den ko. Gara-gara pitih 2000 den ka manjek satinggi ko. Talok den amuah mati den nyo. Den ndak setor doh pitih ah. Den pulang. Ndak setor ko, ko. Aden ni ndak talok doh den mati doh, tapi pitih ko untuak den se lah. Ah. Lah, pulang jan lai. Tigo hari sasudah itu. Bagaimana kalau kulihatlah dulu pekerjaan mereka ni? Apakah udah selesai? Atau masih garugoh puguah juga bentuknya ni? Ya Allah, ya Tuhan. Kemarin aku suruh seperti itu juga, masih sekarang ni. Di mana ni, di otaknya pula aku sama orang tu. Hai, tasuruah orang tak benar aku ni. Aduh, padahal gaji semuanya sudah kukasih. Aduh, rugi, rugi gadang aden. Eh, alah. Hai. Lah, ka kanai pecat aku ni. Aduh. Gimana ni lagi caranya ni, ya? Duit habis, kerja tak salasai. Aduh. Nggak kuat tu. Pergi aja lah aku lagi.